Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. APHLC NGO along keduntang Aitina Timungpi pen Karyani Tissopi atum APHLC J I Kathar along kachevangthu. Tharipon niphai thomkep arni APHLC NGO James Hanse atum along kedoduntang Aitina Timungpi pen Kalyani Tissopi atum puthot APHLC J I Kathar aro along kachevangthu pen APHLC tiripi amei J I Kathar ahin pen kedengponthu. Kedamtang chiklo jonni jonthom aphrang APHLC J I Kathar along keklemdun abangpi lakha kresirkep Dhansiri Constituency Committee Women Wing along ameiphi barim Aitina Timungpi pen chunbangpi barim Karyani Tissopi atum APHLC NGO James Hanse atum along chepa-okdunlo. Sojok puthot Tharipon niphai thomkep arni APHLC J I Kathar aro along kachevangthu ajok APHLC tiripi ameiphu J I Kathar IAS retire ahin pen kedengponthu pidun. Sose alanglitum pen kachethanpon ateng ke APHLC James Hanse aro atum ke Hemprek apharman le kachesong kali. J I Kathar kechapon APHLC aro ajakong kepabobdetji asai loksi keklempon puta lamthe arbokpon. Pen aparta alanglitum ke jaime kedeng aling ta KAAC CEM mate BJP rajari asong atum along pen tangka vansi thedung thedung ajaimek ta kedengpon-i puta alanglitum pen ningjepon. Anparta James Hanse lapen Peter Tisso atum ke tangka aphan chok ahokpet Hemprek apharman ke arjap kali puta APHLC NGO James Hanse along pen non het jong kache-odunthu pen APHLC J I Kathar along kachevangthu Aitina Timungpi pen Karyani Tissopi atum lamthe arbokpon pidunpon. Lapu nata alanglitum sengdamlo. Bonsitame haladak sitame alanglitum aning ke cheparongpik. Bonsita alanglitum mo pen alangli baideo ningjelo, konat pensi tangka ke finance lo ke alanglitum ke CM si finance lo, alanglitum aphan ke CM si poisa pidunpo, laso la nelitum APHLC barim do. Alanglitum ke laso pensi, alanglitum ke klem-ipo, pangtang-ipo. Alanglitum ning mathalo. Tangka ke laso abarim APHLC si, mane non abarim Sir J I Kathar, alangli keklem kedam keme-ong aputhak si alanglitum monit thakdun phunpo, alangli along bang monit pavedetpo, abarim vanglo apot alanglitum aphan kethakdun phunpo ponlapo. Laso apharman ta alanglitum ke tangka ke alanglitum ke CM along ke finance ke alangtum ke finance-etlo. Tangte nelitum ke lahai tangka ta nelitum ke chinidunde, nelitum ke arjudun ta longle. Lasi James Hanse, Peter Tisso abang ke nelitum haladak, jitu alanglitum keklem akam nelitum ning dokdedet. Alanglitum kopi pusi ning dokdedetlo pulangte alanglitum ke klempo, mo pen ta neli ningjelo, alanglitum ke jitu pini meeting dampo, tika tame nohok tame alanglitum meeting dampo, dam sitangko, ha, CM along si report ke le dam. Ante lake alangtum BJP lo, lasi nelitum ke chini peme, lake BJP atum do nangne. Lake Sir J I Kathar aphan, lapen rat aphan kapamanghuji aphansi alanglitum ke keklem. Apotsi itum ke do nangne, lake itum ke cherui nangpo. Nelitum ke tangka aphan lok le ala haladak NGO APHLC along ke nelitum ke kedam ta kali, lapen tangka ta nelitum changhe, tangka ta nelitum ke chodemand me. Nelitum ke ahokpetlo labang ke. Lasi James Hanse, Peter Tisso abang ke nelitum abarim nangchiruipo pu arjulong pensi alangtum ke loge loge ticket en-e alanglitum ke media vangjo. Lake rat atum ta manghu nangne, lake sengtang APHLC inut banghini sitame alanglitum lake manghu nangne, lake ahokpet ticket ke-enji lapen rat aphan kelanaji, rat aphan kesung keboi kadokave pen ekejapon ke ilitum kachinghon Sir J I Kathar henlo. Lake neli ahin pensi ekdom ningjedaklo lake. Neli Dhansiri aphrang ke APHLC along neli president lo, bonsitame ingdeng si nelitum ahokpet NGO APHLC along ahokpet Hemprek kevanji ma pusi neli abang cheterek phit. Lasi nangko non chevangthulo. Lasi neli ahin pen kaningjeji ke alanglitum aphan setame la-anchot, la-anvet. Hem bang isi Ingti Kathar Chingrum Amei ni Jangphong Longpet Sodar Kro arong along kepaman pon. There niphai 30 2025 Langpher havar adong ni Jangphong Longpet Sodar Kro arong along ingdeng hini Ingti Kathar Chingrum Amei paman pon. Kedamtang aningkan kechengsi angdeng ahut tame There niphai 30 arnisi paman ponlo. Lapen pining lethot ta labangso arni pachetongdunsi hem bang isi angbong vur chematha ponsi kachingrum amei paman ponthu. Lapen ke There niphai 30 arnisi aningkanvang ta paman ponverji puta ningje pon. Alanglitum akemang jasemet pet ke pi apurun po apurun tirim tiram kachethok kachejir along kechokche kelele kepavedetji aphan anparta hem isi angbong phisar phusar kachechini ketene mo asau su akai ahut tame pavirvedetji akemang pensi alanglitum lapuson amei dengpon. Mo kevangjilang asengkan sitame lapuson amei padoponsi un-an ke angdeng padoponbomsi pangdangponbomji puta alanglitum ahin pen ningje pon pido. Lapuson kachingrum amei pen alanglitum ove kimi atum aphan kachingthur pen asai sitame klemponbomlo. Lapen ke hem bang isi angbong kacharli ahin angdeng ke-undun atum aphan sitame kachoro pajo padopon puta lamthe chepaklangpon. Labangso amei along alanglitum akurjong mate hem bang isi angbong prekjam ahavar pen kachetongdun pen cherap chetodunsi mesen pen bangso amei pachunponlo. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Neli kethan abang ke do-elo, lahai the the ni bata neli nangthan-ikpo. Pini nelitum jo Ingti Ingleng hemphang isi kopi apotsi chingrum nangkoklo pu, laso chingrum nangkok alamthe ke lapu henlo je, nelitum phisar phusar anta nonke chetene alo chechinine bomlo. Lasi non ove kimi atum aphan nelitum jo ansose kapachiniji aphan, tirim teram ta cho pachiniji aphansi nelitum pini Ingti Ingleng hem bang isivet nelitum kachingrum. Lasi laso kachingrum ahut tame nelitum jo kachingrum ahut tame jo hi langno, nam langno, vo langno, krem langno, sorsa langno, morsa lona, hi bodona, nam bodona pusi neli deuri lo, lasi neli vur matha pilo, vur mathalo, vo sangtar pilang, kelang pilo, nam pharo amei, nam pharo avur. So matha pilo, vo mut vo kan tame etlo, vo mut kan nangpakno nai pu kan nolo, lapen anghoi lang pong tame et me hunlo. Labangso chingrum amei pen nelitum ko-an ale chethekpon longlo? Nelitum ale chethekpon long ke lahailo je, chu ning pen kan hini lo, laso kachethan chimum pen ma non ke tirim teram ta, non phisar phusar anta chechini bomlo non ove kimi atum ta. Laso achuning pen kachethan pen ma non ke, asa bo nelitum avar sai dolo kachethan. Tangte lapuson Ingti kangdangponbomlang, lapuson kachesikpon do ma? Non ke nelitum ke, so kachesikpon abang ke non kangdangpon isi angring dolo nelitum ke. Chuning pen chimum chethan pen amatsi, pining pen an abang ke chimum chethan ta joithu kelo non abang ke. Karbi Anglong ta vangbomlo, so tirim teram ke itum tang kenangsot ho. Mo anisi ke pu ajoine amatsi, non ke ingdangbom asonsi chetheklonglo. Tangte labang koson mengka? Itum jo dak Phonglokpet, Kasen Kro arong. Laso Ingti Ingleng chingrum amei. Bomlo nelitum. La. Nanglitum la hem bang isi angbong. Oh, dengponbomlo nelitum hedi archuponbomlo. Kedamtang ahut pen ta la. Pini matric pass atum aphan punot, ba la hedi kiba high secondary lo, ba BA pass atum aphan ta nelitum archuponbom. Nelitum message ipi kangtung ke lalo, nangtum ansose kacharli abang ke nangtum bor-i tu. Nangtum an ma kethekrong ke la-ansi itum develop po, la-ansi kemepo. Laso abangsi nelitum ajai me kedengponlo. Kaya ama kesengpon ke padolo je, chuning penlo nelitum. Kesengponlo, lasi ansose itum ta mo sorkar along tame itum jo laso Ingti Ingleng kachingrumji aphan ta isi avar sai kedo adim tame itum chohang nai pusi nelitum dak cheparaipon. Dan labangso amei along ma, komat masi arpu dolo, kongchunbang meiphu lapuson komat mat si pekponlo? Amen. Non amat ke laso arpu abang ke chebak tong dekthedetlo, je kacharli atum thekungcho atum ta. Non amat ke hem dovangvedetlang, apor si do-etlang amatsi. Latum non kan, latum nonsi vanglote chebakbomlo, chebak ke ta nit dengdedetlang, amatsi lapusi pachunponbomlo, non ko ke. Laso amei pathikponji abang ke, laso Ingti Ingleng kachingrumonji amei ke, non ako jongsi along kaprek, phirlong athai vep te daksi padothuji pusi nelitum ke cheparaipon. Laso adim amatsi, so, dak abangsi pathikponbompo pusi nelitum ke cheparaiponthudetlo. Pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikoklo, dome thangme.